хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, та уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Цӕгат Ирыстоны та сывзӕрд зын эпидемиологон уавӕр. Республикӕйы скъолатӕ ӕмӕ техникумтӕ дун фӕндзӕм январӕй раивтой дистанционкӕмӕ. Уӕлӕмхасӕн ахуырады уӕнгтӕ ӕмӕ спортивон скъолатӕ та сыхгӕдтой карантиныл. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты фӕкарздӕр кодтой санитарон домӕнтӕ. Уымӕй уӕлдай ма баурӕдтой сывӕллӕтты ирхӕфсӕн центрты куыст. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Тыбылты Алан ма фехъусын кодта, Цӕгат Ирыстоны коронавирусы иннӕ штаммтӕй арӕхдӕр кӕй рабӕрӕг кӕнынц омикрон. Уыимӕ ма республикӕйы зынгӕ схызти коронавирусӕй рынчын сывӕллӕтты нымӕц. Ацы къуырийы фондз бонмӕ фӕфылдӕр сты дыууӕ ӕрдӕг хатты. Республикӕйы рӕвдауӕндӕттӕй 34 карантины лыггад сты грипп ӕмӕ ОРВИ-йы тыххӕй. 64 группӕйы та ӕхгӕд сты коронавирусы тыххӕй. Грипп ӕмӕ ОРВИ рынчынты нымӕц та ацы къуыримӕ эпидемиологон домӕнтӕм гӕсгӕ цас ӕмбӕлы, уымӕй 48% фӕуӕлдӕр. Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Татьяна Голикова та президентимӕ ӕмбырды фӕнысан кодта, Цӕгат Ирыстоны нӕ бӕстӕйы ӕндӕр 34 регионимӕ кӕй сывзӕрдис коронавирусимӕ уӕззаудӕр уавӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ низимӕ госпитализацийы процент ӕппӕт Уӕрӕсейы у 17, нӕ республикӕйы та схызтис суанг фӕндзай процентмӕ. Хӕрзаг зӕгъут, ӕрмӕстдӕр ӕвзӕр хабӕртты бын куы фестӕм. Фӕлӕ уын хорзӕй цы радзурон, уый дӕр ис. Зӕгъӕм, 2000 фыццӕгӕм азы нӕ республикӕйы фӕфылдӕр ис ӕхсыры, ӕйчыты ӕмӕ дзидзайы конад. Ноджы ма нӕ бӕстӕйы ӕстӕм ӕрдӕг процентыл фӕфылдӕр уыдзысты социалон фиддонтӕ иууылдӕр. Цӕгат Ирыстон Уӕрӕсейы хицауадӕй райсдзӕнис дыууын милуан сомы бӕрц, амбулаторон хуызы сӕхи чи дзӕбӕх кӕнынц, ахӕм коронавирусӕй рынчынтӕн хостӕн. 2000 фыццӕгӕм азы Цӕгат Ирыстоны полициӕгтӕ кӕрон скодтой дӕсӕй фылдӕр хӕцӕнгарзӕй ифтонг кӕныны каналтӕн. Байстой фӕндзай килограммӕй фылдӕр наркотиктӕ. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы рабӕрӕг кодтой 400 000 фӕндаггон змӕлды уагӕвӕрды хӕлдтытӕ, рафыстой 384 милуаны бӕрц штрафтӕ. Ахӕм хатдзӕгтӕ скодтой нӕ мидхъуыддӕгты министрад. Республикӕйы 2000 дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм азты кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивдзысты 700 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ раивдзысты 32 кӕлӕддзаг хӕдзарӕй. Бюджетӕй ууыл бахардз уыдзӕнис 504 милуан сомы бӕрц. Ууыл мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ рхӕццӕ, кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграмы кӕнӕ нӕ инстаграмы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!